Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Аргунский пачхьалкхан историк-архитектурин Ӏаламан музей-заповедникан директор, Кадыровн орденан кавалер волу Яхьъяев Хизар. Хизар, марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхача хан карийна программе дакъалаца варна. Баркалла шуна кхайкхарна, Дела реза хуьлда. Хьо кхайкха лууш долу тхо дуккха а хан яра, Хизар, хьо программе дакъалаца. Ахь Ӏуналла деш ерг Орган историк-архитектурин Ӏаламан музей-заповедник ю-кх. Вайшинна къамел долош, ахь цуьнан дозанаш, шайн Ӏалашонаш йовзийча бакъахьа хетара-кх суна. Музей-заповедникан доза вай дийцича, иза 23800 гектар латта ду. Иза боккха мохк бу, хӀинца вай ламанцалла къош хьаэцча, и цхьа Нажи-Юрт къош йоцург шаерш юкъайогӀуш ю цига, цхьаерш дин юкъайогӀуш ю, юкъайогӀуш ю цига, цхьаерш дакъошкахь юкъайогӀуш ю. ТӀаккха боккха мохк бу и. ТӀаккха цу тӀехь историн холмаш ю вай, хӀинца оха беш болу болх, тхан Ӏалашо а муха ю хьуна аьлча, уьш ларъярий, тӀаккха вай хӀинца оцу вай реестр, эр ду-кх вай, холламин реестр, вай республика, цу юкъа йогӀуш йоцуш йолу, вайна дукха нахана юй-яц а ца хууш еш, иштта лаьмнашкахьа даим лохуш иштта белхаш беш лелаш ду тхо, харцларшка лелаш. ТӀаккха тхуна хӀора дийнахь а аьлча, тхо моссаза доьлху, иштта билгал йолуш, ткъа билгал яханчарна тӀехьа, юьхьанца тхайн бан безаш болу болх бой, вай департамент ю, цига дӀало уьш тхаьш кечйина долу кехаташ, сурташ, тӀаккха цара кхидӀа бан безаш болу болх бо царна тӀехь. Иштта вай историн холмаш билгалъяхар, уьш Ӏалашъяр, иштта и царна дола дала, иштта и Ӏалашо ю-кх тхан. Хизар, хӀинца сан ойла кхоллало-кх и заповедник аьлча, хӀинца ахь элира-кх латтанаш дуккха а ду-кх цу юкъа догӀуш дерш. Хизар, хӀинца хьуна дуьхьал хӀуттуш дерг хӀун ду? БӀаьвнаш, уьш социальный хилла, уьш тӀема хилла. ТӀаккха иштта хьехаш хӀинца тахана вайна гуш ду-кх, республика Дала мукъалахь кхуьуш йогӀуш ю-кх вай, де-дийне мел дела, хӀинца цига богӀуш туристаш бу. ТӀаккха и ша заповедник боху дош хӀинца вай нохчийн матте гочдичи, йихкина меттиг боху ду-кх, Хизар. ХӀинца хӀун ду дихкина ца магош хӀинца оцу лаьттанаш тӀехь дан? Цунах лаьцна дийцахьа, Хизар. Йихкина бохуш йолу иштта и цӀе а ю цуьнан, тӀаккха ца магадеш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца историн холлам, вай билгалъяхна лаьтташ йолу историн холламашна 200 метр улле вахана хӀума хьайна хетарг леладан йиш яц, цхьа белхаш бан йиш яц, некъаш дагӀа йиш яц, цхьацца гӀишлош ян йиш яц цигахь. ТӀаккха цу тӀера тӀулг хьаоьцуш, хаза белла-белла тӀулг хьабоккхуш, тӀехь йозанаш долуш тӀулгаш ма дай цигахь, тӀаккха и кура тӀулг олуш болу тӀулг бу, тӀаккха иштта шакепара тӀулгаш ду цу юкъа, и тӀулг хьабаккхар, кхидерг дар, и йогӀа ярри, улле а вахана гӀишло ярри, улле а вахана белхаш барри, некъаш дагӀари уллехь, иштта дихкина ду-кх цигахь дукхахьолахь. И дихкинарг дан гӀерташ зуламхой билгалбевллий хуьлий, Хизар? Делахь, кхин цхьа леррина и белхаш беш нах ца тосабелла, делахь а хӀума муха ду хьуна аьлча, вай республика мехкадас дӀа а кхайкхина, иштта шайн дай хилла меттигаш меттах а хӀиттае аьлла, иштта цхьа кхайкхам бина хӀума ма дай, тӀаккха хӀинца дукхахьолахь и муха нисло хьуна аьлча, вай историн холламан и гӀаьпнаш, комплексаш эр ду-кх вай, уьш билгалъяхна ма яй шаерш, тӀаккха и дай бахана меттигаш цу юкъехь нисло дукхахьолахь. Цу юкъехь и юха меттахӀоттар ерш еш олий болуш, и ша оцу вай реестр юкъехь ца хуьлу, иштта цара юьйцуш йолу и церан гӀишло лаьттина йолу меттиг, ну, церан лаьтташ пенаш ду церан, и тхевнаш техкашна йолуш цхьаерш ю, цхьаерш цхьа жима тӀехь къахьега дезаш ю алсам. И санна долу хӀума нисло дукхахьолахь, и санна долу хӀума нисделча, цара тхоьца зӀене а болий, иштта тхайн паччахьо дӀа а кхайкхина лаьтташ дарий, тхан дай хийцина меттиг меттахӀоттар мегар дарий оха аьлча, оха департамент тӀе а бохуьйту, юха тхайн министерствехь тхайн хьаькамашах дага а довлий, иштта пурба луш, иштта тхаьш тӀедоьлхуш, хьовсуш, иштта байтар нисло тхан и белхаш. Ткъа цхьа вуьшта, цхьа леррина цу тӀехь цхьа зенаш, зуламаш деш меттигаш сатосало. Хизар, и чӀогӀа мехала хӀума ду-кх хӀинца. Аша беш болчу балхана тӀе цара шайн дай Ӏийна меттиг меттахӀоттийча, дика ду-кх и, Хизар? Ду де дика, дика мо дац и. Денлур ю-кх и меттиг. Денлур ю-кх и меттиг. ХӀинца оцу кепара вай къамел дӀадоладелчигара ала лаьара суна, хӀинца 2008-чу шарахь дӀадуьйладелла, 2025-чу шаре долуш, Нохчийчохь иштта оцу историн холмех 164 меттахӀоттийна. Царах цхьаерш федеральный центро ахча луш, юха вайчара ахча луш, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо ахча луш хӀиттийна, а цхьайолу гӀаланаш, бӀаьвнаш, иштта маьждигаш дукхахьолахь. цига Ӏийна болу нах буй, церан тӀаьхьенаш шайгара ахча а луш, шаьш ахчанаш гӀорш тухуш, иштта меттахӀиттина. Цхьана агӀор Ӏедал цӀарах меттахӀиттеш хилча, вукху агӀор наха а меттахӀиттеш хилча, денъялар сихо хир ду-кх церан, Дала мукъалахь. Бакъду-кх, хьалха вай дай баьхна меттигаш, церан дахар леттина меттигаш ма ю уьш, Хизар. Уьш денлур яцара те бохуш, хӀинца хьо санна болу нах бу хьалхабевлла лелаш, кхузахь билгалдаккха деза, вай мехкан да Рамзан Ахматович шен йиш йолчу агӀор, массо а агӀор гӀо деш ву-кх, массарна а, массо а сферехь эр ду-кх вайна, вайна массарна а бӀаьрла гуш дерг ду-кх и. Хизар, хӀинца цунца доьзна сан хаттар кхоллало хьуна. И заповедник дуккха а районаш юкъайогӀуш, дуккха а латтанаш ду уьш. ХӀинца цигахь цхьа стаг, ши стаг ларор вац. ТӀаккха шу таронаш муха ю, коллектив йоккха юй шу? Тхан белхан накъостий хӀинца заповедник чу вогӀуш 47 стаг ву, делахь а уьш шаберш а хӀинца йоккха, соьцарна кхузахь бац. Хууш ма-хиллара и до, Шаркъоштахь, Веданкъоштахь хьайиллина, цхьа шиъ музей ю-кх вай, Хойхь ю, юха Шарахь ю. ТӀаккха и цхьаболу тхан белхан накъостий цигахь бу. ХӀинца кхузахь тхоьцарна 26 накъост ву, уьш хӀинца ма-дарра дийцича кӀезиго бу. ТӀаккха оха Ӏуналла деш болу мохк боккха бу, цундела уьш кӀезиго бу. ХӀинца дустаре вай дича, оцу вай лулахахь бехаш болу оцу гӀалгӀай, церан музей чу догӀуш долу латта вай хьалаэцча, цигахь болу белхалой хьаэцча, вайнаш мохк хьалаьцча, вайна заповедник чу богӀуш болу белхалой хьалаьцча, церан белхалой 60 сов ву цигахь вайчул а. ТӀаккха иштта и хӀума ду. Делахь иза министр культуры волу Ӏийса Ибрагимовс тидаме эцна, тӀе тидам бохуьйтуш ду, оха беш болу болх чӀогӀа леррина тидаме эцна ду цо. Цу тӀехь накъосталла дийр ду аьлла ма ду тхуна, Дала мукъалахь, хӀинца хье ца луш. Хизар, ахьа къамелехь билгалдаьккхи, и Нажи-Юрт йоцург массо а ламанан кӀошташ заповедник юкъайогӀуш ю. ТӀаккха уьш дуккха а латтанаш ду-кх. Заповедник юкъадогӀуш долу латтанаш хӀинца администраци, цу куьйгалхоша, цига меттигехь шуна гӀо деш, иштта меттигаш хуьлий, цаьрца зӀе муха ю шу, цаьрца болх муха дӀахьош бу аша? ХӀинца вай и лакхахь долу лаьттанаш, хӀинца ахьа ма-аллара, цхьадерш нах бехаш меттигаш ю цигахь, хӀинца Веданкъоштахь, Шаркъоштахь, тӀаккха Шуьйтахь, тӀаккха цаьрца зӀе ю хаддаза, тӀетаьӀӀана, тхайна оьшучунна тӀехь дагадовлуш шаьш, тхох дагадовлий, дан дезаш долу хӀума цара деш, иштта ду, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду цигахь. И цхьайолу вай меттигаш, хӀинца погранзона эр ду-кх вай лакхахь. Цу чу йогӀуш МӀайста а ю, Мелхистера кӀезиг меттигаш ю, Хилдехьара ю. ТӀаккха цигахь дерг а Ӏедал белхалой, пограничникаш, цаьрца дагадовлуш, тӀаккха уьш шаьш дечунна тӀехь тхох дагабовлуш, иштта и зӀенаш ю. ТӀаккха иштта юкъаметтиг ца хилча, и белхаш бакълур ма бац и. ХӀинца аса метте мила-мила вогӀуьйтуш вац, цига воьдуча ма цхьа бакъо еза хьуна, Ӏедало елла бакъо хила еза шу, пограничникаш елла, тхуна-м бакъдерг дийцича, балха тӀе тхан-м даха йиш ю цига тхайн кехаташ царна. Иштта юкъаметтиг хила езаш ю-кх, зӀе латта езаш ю-кх, цу нахаца хила езаш ю-кх, лаьтташ ю. Дала мукъалахь, иштта цхьа юкъаметтиг дика а йолуш дӀабахьа безаш бу-кх и болх, тӀаккха бен цунна цхьа хьелаш толур дац аьлла хета-кх, Хизар. ХӀинца вайн массарна а гуш дерг ду-кх, и республика кхуьуш ю. ХӀинца хьалха цкъа а цхьа иштта диканаш хир ду аьлла вай дог даьхна а дац, Хизар. ХӀинца мелла а гена ломахь йолу кӀошт, юрт эр ду-кх вай, цига тӀебоьдуш некъ бу-кх биллина. ТӀаккха хӀинца транспорт эр ду-кх вай, цхьа шатайпаниг езаш хиларх цига ваха. Тахана тӀаккха туристаш ма бу, Хизар, вай долчу богӀуш. ХӀинца церан терахь алсамдаьлла, де-дийне мел долу алсам долуш ду-кх и терахь, иза хазахетачохь ду-кх, царна дукха езаш йолу меттигаш муьлхарш ю, Хизар? Уьш боьлхуш, царна ган лууш. Аса хьан хаттарна жоп луш, юьхьанца иштта дуьххьара хьахийна и некъаш, цунах лаьцна вистхир вара со. Со заповедник белхало валахь, вай республикан куьйгалхоша, Даудов Мухьаммада эр ду-кх вай, бархӀ шо хьалха дуьйна иштта некъаш дохуш, цу юкъа озийна, иштта некъаш дохуш воллуш ву со Галанчожан кӀоштахь. Хьалха, цхьа 15 шо хьалха, тхо хӀинца тхайн кхарстаре доьлхуш, тхайн тӀоьрмигаш йига а духкий, кхаа-диъ денна, яа а, мала а оьций, тӀейогӀа а оьций, тхайна чохь буьйса яьккхича йитар а оьций, чу дӀавуьжуш хуьлу галеш а оьций, дукха кирг дара оха гӀош дерг. 35, 40 кийла кирги а тухий доьлхура тхо. ТӀаккха хӀинца цхьана галанчӀожа а вахана юхавогӀуш, кхо-диъ де, шиъ-кхоъ буьйса а езаш хуьлура. ТӀаккха 2018-чу шарахь дуьйна и некъаш даха дуьйладелира Галанчожан кӀоштахь. Цу хенахь вай ламанцара кӀошташка хьаьжча, уггар а декъаза хьелаш долуш яра-кх и некъан агӀо. Тахана мехкаден омарца, тӀаккха цу балхана, оха бечу балхана тӀехӀоттийна, Даудов Мухьаммад волуш, оха цигахь 300, 300 километраш некъ даьхна-кх цхьана Галанчожан кӀоштахь. Тахана даккхийчарах исс тайпа дехаш шахьарш хила меттиг ю и, вай цӀера дахале, 144 жима йоккха кӀотар хила меттиг ю и ГаланчӀожа къоста. ТӀаккха тахана наггахь кӀотар яц-кх, тӀебоьдуш некъ боцуш цигахь. Иштта цхьа тайпане коьрта шахьарш ю, царна тӀе хӀетте вуьйти даьхна уьш, ас хӀинца ма-аллара, юха наггахь кӀотар яц цигахь, тӀебоьдуш некъ боцуш. ТӀаккха цо тахана тхан белхан тӀехь тхуна чӀогӀа аьтту бо, даха, дахка тхан талламаш бан. И цхьаъ ду. ШолгӀанарг хӀинца и туристаш хьахабира-кх. Туристаш де-дийне мел долу алсам болуш бу, Нохчийчу хьаоьхуш болу тӀаккха. ГӀебартойн махка, ГӀалгӀайчохь, ХӀирийчохь, Суьйличохь, готесана кху чу баьхкина. Къаьсттина ГаланчӀожа къоста баьхкинарш, шайн лаьмнаш гина ца хилла, оццул цецбуьйлуш чӀогӀа цхьа шакепара хазалла йолуш меттиг ю и. ТӀаккха уьш де-дийне мел долу алсам болуш бу хьаоьхуш болу. ТӀаккха царна хӀинца вай Нохчийчохь гайта иштта цхьа гуттар цхьа бас хаза меттигаш, вай аьлча, хӀинца Къоьзан Ӏам бу, тӀаккха ГаланчӀожара Ӏам бу, тӀаккха гӀаьттанаш ю вай чӀогӀа хаза, дика йисана а йолуш, Никара а ю, ТӀийричохь иштта и тӀерло Ӏин чӀогӀа ша дерриг аьлча санна чӀогӀа хаза ду, яккхий истори, холмаш йолуш йисана. МӀайста ю чӀогӀа меттиг, МӀайстара погӀахь цхьана метте лаьтташ ялх тӀеман бӀов ю, масийтта, 2000-5000 тӀекӀалйина нах чохь баьхна, оьшучу заманчохь тӀеман хьесапе ерза, иштта йина йолу и полубоевой олучарах, иштта и гӀаланаш ю цигахь. ТӀаккха оцу кепара меттигаш дуккха а ю вай. ХӀинца тахана и ЦӀой-ПеДа олу вай, город мёртвых олий цхьаболчара иштта аьлча йовзий. И йицъеш ю МӀайстахь йолу Васаркъала олуш йолу меттиг. Цигахь хӀинца 100-300 герга оцу кепара маьлхкешнаш ду, бӀаьвнаш ю, гӀаланаш ю. ТӀаккха кхин хӀун ду аьлча, хӀинца хӀара музей-заповедник юкъайогӀуш, еккъа и цхьа истори холмаш хилла ца Ӏаш, Ӏаламан холмаш ю-кх хӀинца, царах ю хьуна чухчарш, хьехаш, тӀаккха яккхий хаза чӀогӀа хьехаш ю вай, чухчарш ю, 200 метр, 200 метр тӀех йолуш. Хаза бу-кх вай мохк, де-дийне мел долу кхин тӀе хаза долуш лаьтташ бу-кх, Дала мукъ лахь. Хезар, цу тӀехь цхьа шеко яц, вай мохк чӀогӀа хаза бу. ХӀинца и ГаланчӀожа аьлча, хӀора нохчочун дагадогӀуш дерг хьайбах дош ду-кх, Хезар. И ягийна, вай цӀера догӀучу хенахь хӀоьттина и сурт, мел халахеташ делахь а, вай къоман историн цхьа агӀо ю-кх и, Дала мукъ лахь. Вай дуьненна тӀехь мел деха, вай дагахь латтор долуш ду и къемат де цигахь хӀоттийна долу. Делахь, зама хийцалуш ю-кх, цхьана метта лаьтташ яц, Хезар, гой хьуна, хӀинца тахана ахь дуьйцуш ладугӀуш Ӏа со. Мел хаза хӀуманаш ду ахь дуьйцуш дерш, Хезар, мел дика хийцамаш бу уьш, мел мехала болх бу уьш дӀахьуш берг. Тахана, Хезар, хӀинца хьуна хӀун аьлла хета, дешар Ӏилман хьукмат ю хӀинца, цигахь кегийрхой бу, вай къонаш, студенташ. ХӀинца цига уьш балош, царна гайташ и вай нохчийн хаза мохк, церан безам кхуллуш, иштта цаьрца болх дӀабаьхча кхетош кхиорехь дика хир дацара, Хезар? Делахь, дика хир бохург дийца оьшуш дацара, иза ца хилча йиш йолуш леладан дезаш хӀума ду и. Иза хӀинца и Хьайбах хьахий-кх, со Нашхо ву, Нашха чу йогӀуш ю Хьайбах. Дехьара Нашхара ялх юьртах цхьа юрт ю Хьайбах. ТӀаккха цигахь вай цӀера догӀучу заманчохь лелла болу болх инзаре болх бу и. ТӀаккха дуьненна тӀехь массанхьа а йовзуш хилла, йовзуш ю, Холокост ю, Хатынь ю. Шайн денош долуш хӀиттийна хӀора шарахь билгалдоккхуш иза. Ду. ТӀаккха хӀара вай Хьайбахахь лелла болх башха хьехабайтина а бацара, тӀаьххьалера хенаш тӀекхаччалц. Вай хьехабарх, вай иштта и даг чу а даьллина, иштта и цабезам кхиа беш, и маса а бохуш, иштта и лелабохург дац и. Вай кегийрхошна и диц ца далийта, гайта дезаш, довзийта дезаш ду и хӀумаш. ТӀаккха тӀаьхьало вай и болх вайна тӀехь ца лелийта, и болх вай Нохчийчохь вайна къоман тӀехь кхин ца хилийта. Иштта и агӀо хила езаш ю аьлла хета суна цуьнан. И некъаш хьахдина ӀатӀийра со меттигехь, и вай некъ бен ца хьахина дела, суна кхин тӀе ца лууш кхин цхьа хӀума дара. Тахана хӀинца хӀара тӀедеана шо ламанан къошти шо аьлла билгалдаьккхина ду, дӀакхайкхина ду. ТӀаккха бакъдерг дийцича, тхан-м ламанан къошти шо дукха генара дуьйна хьадогӀуш ду и. Цу агӀор къахьега дукха хан ю. ТӀаккха хӀинца ши шо хьалха дуьйна эр ду вай. Некъаш дахарал совнах, оха ГаланчӀожа къошта, оха аьлча-м нийса дац, вай Ӏедал цӀарах, вай Газпромо газ йигна хьала, вай энергетикаша ток йигна хьала чу хецаза ю. Делахь, ас бохург хӀун ду аьлча, интернет-связь йигна цига хьала, кхин ца дийцича, кхин дика ца дийцича, тӀаккха хьелаш Тхо хӀинца 15 шо, 20 шо хьалха, иштта тхайн талламаш беш, тхайн аса харцаршкахула, лаьмнашкахула, тхайн тӀоьрмигаш ги а доьхкина, буьйсанаш а йолуш лелачу хенахь, везан Дела, некъ балар кхуза машенахь тӀе ван вале, и ойла яра, цига свет хир ю, газ хир ю, таханлерчу дийне цигара хьелаш дойр ду бохург гӀенах шу баш дага а ца догӀура. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа баккхий кхиамаш бу цу агӀор хуьлуш берш, Дала мукъ лахь. Хезар, ахь билгалдаьккхира, хӀинца, баккъалла и музей-заповедник цхьа латтанаш хилла ца Ӏа, цхьа хьун хилла ца Ӏа, фауна, флора олу-кх вай цунах, мел дуккха а хаза дитташ ду, дуккха а цӀераш йолуш, тӀаккха цигахь хьалайолуш йолу бецаш уьш, могушаллин мел дарбане ю, уьш лахьар, уьш якъош, хьалха вай дайша иза цхьа лелийна ду-кх и бецаш чӀогӀа цхьа, хьан могушаллин пайдехь хӀума ма дай иза. Цуьнца болх муха дӀахьош бу, Хезар? Ӏалам ша кепара ду ламанца долу. ТӀаккха леррина цу тӀехь белхаш беш нах бу вай, накъостий а бу. Мартан тӀера ву Эмилхан бохуш, иза а ву, эцу вай заповедник хьалха куьйгалхо лаьттина Жабраилов Сайд-Амин ву, иштта цу агӀор белхаш беш. ТӀаккха хӀинца и шадерг дицдеш, суна билгалдаккха лууш цхьа хӀума дара. Тахана со а ву накхарш леладеш. ТӀаккха бӀаьстенан юьххье ас Оьшничхула хьала, ас ГаланчӀожа кхоччуш долчу хьалагӀоттуш долу накхарш доккха хӀума хилла ца Ӏа. ТӀаккха цара ас хьеха моз доккху цара, хьеха моз дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьех болх бина даьллачул тӀаьхьа ас зезагаш тӀера, ас лакхара, ас ломан зезагаш тӀера пайда а оьций, и мутт гулдо ас, моз гулдо ас накхарш. ТӀаккха иза ю-кх цхьа агӀо, доккха дакъа шен дӀалоцуш, дарбане, массо а агӀора, тӀаккха хӀинца ас бацара доьзанчунна мел жоп дохуш, жоьпалле дохуш ду-кх и хӀума. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду хӀинца, 2019-чу шарахь ас дехьа ТӀехьа-Мартанхула ахь дохуш долу март дуй, цуьнца хьала, Бумтара хьала иштта и некъ баьккхира. 95 километр и некъ баьккхина ас гӀалгӀай дозанца царна Маьлхисте дехьа баьккхира и некъ. ХӀинца и некъ баккхаро чӀогӀа цхьа ша кепара дукха нехан аьтту бина. Аьттонаш бина хир бу. Аьттонаш бина, хӀинца и вай накхарш хьахинчуьнгара бахьа ас. ХӀинццалц а йоккха Оьшничхула хьала ког биллал меттиг еса ца хуьлура, и аьхкенан заманчохь и накхарш дӀахӀитто. ХӀинца доккха дакъа цигахь хьаладоьду вай. ТӀаккха пайда эца аьттонаш бу-кх хӀинца, оцу талуш лаьцна долу хьелаш дац, цара вай алсам бохуш иштта и аьттонаш бу-кх, Дала мукъ лахь. Мел мехалчохь ду и, Хезар, хӀинца ломахь накхарш даьккхина долу мазал дика хӀун хир ду? ХӀинца вайна лаьа-кх некъаца дӀахӀиттийна моз хуьлу, кӀалд хуьлу, кхин йолу хӀума хуьлу. ТӀаккха хӀоранна а цига баханчарна хӀинца шахьаршкахь Ӏаш болу нах хир ду-кх вай, и машен сацийна цигара и эца лаьа. ХӀунда лаьа? Экологически цӀена олу-кх вай, Хезар, хьан могушаллин пайдехь ду и. Хьуна тосаделлий, Хезар, хӀинца некъ баьккхина бохург ма доккха хӀума ду и, газ ялийна, ток ялийна, ломахь ю-кх хӀинца ГаланчӀож. ТӀаккха цига Ӏа бахка лууш нах буй, Хезар, хӀинца цхьа программа а яра-кх, хьалха дай Ӏийначарна цигахь латтанаш лур ду, цӀенош дан долийна цхьа, иштта цуьнца хьал муха лаьтташ ду, Хезар? Вай Росреестр куьйгалхо ву Садула Ӏела бохуш, селхана иза зӀене а ваьлла, тхойша цхьаьний хьалавахана ломахь вара. ТӀаккха хьалха, дикка хьалха, иштта дагӀа а дахана, цхьаьний, оха иштта хӀинца и нах бехам болу меттигаш, земли поселения олу цунах, иштта и билгал йолуш, 17 юрт ГаланчӀожа кӀоштахь кхуллур ю, юха меттахӀоттор ю аьлла, иштта и хӀума дара вай дӀадолийна. ТӀаккха цхьайолчу меттехь латтанаш декъийра, тӀаккха селхана иштта цига го тосуш, бӀаьрг тухуш вахана вара тхойшиъ. ХӀинца цхьайолчу хӀинца маьрша хьалоцура вай, Хайхар, Маьржа, цигахь иштта Мужган, ЦӀечу Аьхка а бохуш, лерташ цигахь хуьлу, дӀа чекхдевлла тхан го тасаш ГаланчӀожахь. Цхьайолчу меттехь пхиъ-ялх цӀено хьалагӀоттийна, дина маьждиг боьттина 12-13 бух болуш ду, вукхузахь иштта исс-итт цӀено ду. ТӀетаьӀӀа нах и меттигаш денъеш бохкуш бу-кх. Дера, хьала эгӀарам хӀетте-вуьтте, цигахь Ӏа меттиг ца хилча, цкъа бӀаьстенан юьххье шен дегӀана а оьций, жадалахь, бежнаш елахь, говраш елахь хьала а боьлхий, гуьйранна цӀахь бохуш иштта хӀума дара леладеш. ХӀинца Дала мукъ лахь Ӏадаккха нах совца а совцуш иштта хӀума ду. Дера гӀур бу, хьала а гӀур ма бу. ТӀаккха оцу кепара хӀинца 84 эзар гектар мохк ма бай цхьа ГаланчӀожа кӀошта. ТӀаккха тесна буьтийла дац и мохк, тӀаккха ша дуьненан ялсамане санна меттигаш ю уьш. Хьайна пайдехьа а хир ду хьуна цигахь, цхьацца хӀума леладан хӀума доцуш вуьтур вац, тӀаккха хьайн могушаллина а дика ду хьуна. ГӀур бу Дала мукъ лахь, нах хьала а гӀур бу, меттигаш денлур ю. Дала мукъалахь. Адам хьалдаха доладелча, Хизар, школа а йийр ма ю цигахь, администраци хир ю, тӀаккха хьелаш кхуллур ма ду дахарехь оьшуш долу. ХӀинца ойла еш Ӏа-кх вай, Хизар, тахана вайна гайта хаза меттигаш хӀинца цигахь йолу садаӀа меттигаш эр ду-кх вай, чӀогӀа хаза ду бохуш. Вай хӀинца цӀа да бакъо елча, вайн къоман бакъо елла хиллехьара, цу лома ярташкахь хьала а бахана, ваххо шайн дахар цигахь юха меттахӀотто, мел хаза хир дара цигахь, Хизар. Мел кхиам хир бара. Делахь, цуьнан ши агӀо ю. Ши агӀо ю. Адам Ӏаш долу меттиг мелла а цо зе ца деш ма ца юьсу, адамо зе ца деш. ХӀинца вай Казахстане цӀа дийцинчул тӀаьхьа хьалдаха бакъ ца луш, ден ца еш йисина йолу ши кӀошт, ЧӀебарлойн кӀоштий, ГаланчӀара кӀоштий ю. И ши меттиг. Тахана ЧӀебарлахь долу сурт-м цхьа жимма кхечу кепара ду, хьун ялахь, кхидалахь. Но кхузахь хӀинца йоккха ГаланчӀара кӀошто и шен акха кеп хьа а эцна, цхьа ша кепара хазалла ю цигахь ерг. Вукху агӀора цига адам Ӏаш хиларе, цигахь некъ а, кхин бегар дуккха а хьелаш гӀолехь хир дара. ХӀаъ. ТӀаккха иза хье хаьдда хир яцара, преемственность поколения эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча. Тахана хӀинца кегийрхой хӀинца, масала, гӀали чохь кхиъна волчу, я ярташкахь кхиъна болчу кегийчу нахана хьалабаха хала хир ду цига. Цу хенахь и нах цӀа баьхкича хьала а бахийта, церан тӀаьхьенаш йиса а юьсуш, иштта Ӏийна бисина хиларе, и уьш хьалабайта гӀерташ, иштта и хӀуманаш леладан дезар дацара, уьш хьалабахийта гӀерташ. Дуккха а цхьа ша кепара хир дара и. ХӀинца жимма хало хир ду кегий нах хьалабахийта. Делахь гӀур бу. Лаьмнаш дезаш, и Ӏалам дезаш шорта кегийрхой бу. ХӀинца аса хьалаоьхуш болу. Арара, хӀара тӀом баьлчхьана-м, арара чу оьхуш болу туристаш буй, уьш мелла кӀезиг бу, вай нохчийчуьнарш бу дукха оьхуш берш хьала. ХӀинца тхо кегий нах долчу хенахь, тхо даимна сан жималла аса лаьмнашка дӀаяьлла ю, аса Нашхахь, ГаланчӀара кӀоштахь, цига буьйсанаш йохуш, Ӏара тхо хьаладоьлхий. Кхоъ, йиъ буьйса а йоккхуш, кӀира а доккхуш, тхо Ӏаш, цхьа машен ца йогӀура цига хьала, я ахьа ца йогӀура. Бацара, аьттонаш бацара нехан, некъаш цхьа жимма хало дара, тӀаккха массаьрга а иштта хӀинца тахана санна аьттонаш бацара. Телефонаш ма ца хилла хезара цу Телефонаш яцара, тӀаккха и меттигаш башха йовзуш яцара. Тахана хӀинца хьо я хьала воьдуш, я хьала а вахана, сарахь Ӏа а вахчу хенахь хьуна 100 машен, 100 машенахь кегийрхой гина ца Ӏа-кх цигахь. Иштта хьалатоттабелла бу. ТӀаккха цкъа а, шозза а, кхузза а вахча дагах кхетий. Цуьнан хазалла даг чу йижа, тӀаккха ойла а кхолла. Аса цхьаццанхьа ишколехь, милицехь, цхьаццанхьа белхаш бинера аса. ТӀаккха гӀалин тӀехь Ӏаш вара со, иза Войков посёлке. И сайн меттиг дӀа а йоьхкина, сайн дегӀана а эцна, лам чу хьалавахара со, хӀунда аьлча даим цига дӀа а оьхуш, иштта чӀогӀа езаш вара со и тӀаккха. ТӀаьххьара хьалавахана дегӀана леладеш хьийза со цига. Дуьххьара 1998-чу шарахь вахара со, юха цул тӀаьхьа ма, хӀара тӀом болуш цигахь вара со, тӀом баьлча 2007-чу шарахь цигахь вара со, минаш тӀехь тхаьш лелхаш, бежнаш лелхаш, иштта лийлара дуьххьара. Делахь, хӀинца, алхьамдулиллахӀ, кхин сурт ду-кх цигахь. Хизар, хьо Ӏачу юртахь хьуна уллехь бехаш лулахой барий Ӏаш? Лам чохь? Лам чохь. Лулахой бацара цигахь. Тхан хьал муха дара хьуна аьлча, тхо Роьшни чуьра я говрахь, я гӀаш, ЧӀармах, Нашха чохь ю и меттиг, цига кхаччалц хьаладаха дезаш хуьлура, 50 километр меттиг ю. Тхо кхоъ вара, кхо накъост. ТӀаккха шиъ даим цигахь Ӏаш хуьлура, цхьаъ 10 де даккха цӀа вогӀур ю, хьалавахча со иштта хийца а луш Ӏара тхо. Тхуна уггар уллера нах Роьшни чохь бара-кх. Тхуна юкъахь 40 километр меттиг яра-кх. Делахь хаза-м дара. Хаза дара. Хизар, ахь билгалдаьккхира-кх хӀинца хӀара карара 2026-гӀа шо вай республикан куьйгалхочо лаьмнийн кӀоштийн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Иштта цхьа ламасте ледирзина хьадогӀуш ду-кх, хӀора шарна цхьа цӀе туху-кх вай, нохчийн меттан шо дара, нохчийн къоман историн шо ду аьлла дӀакхайкхийра. ТӀаккха стохка лаьара шо вай Соьлжа-ГӀалин Путин Владимира кӀоштан шо ду аьлла дӀакхайкхийнера. ХӀинца хӀара шо нохчийн лаьмнийн кӀоштийн шо ду-кх. Баккъалла, цул боккха а хуьлийла дац-кх, Хизар, хӀунда аьлча вай цхьа хӀоранна а цхьа хьоста ду-кх и лаьмнийн кӀошташ, цигара хьа дукха шадерг эр ду-кх вай, нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь мел долу хӀума. Шуна хӀинца оцу гӀуллакхо балха тӀехь хӀун Ӏаткъам бийр бу аьлла хета хьуна? Селхана министерство дӀакхайкхина замминистр волчохь вара со, цигахь цхьацца тхайн Ӏалашонаш билгалйохуш, иштта цхьацца Ӏий тхо Ӏалашонаш билгалйохуш. ХӀинца даханчу шарахь цхьаъ-шиъ Нашхахь, 102 гӀала меттахӀоттаеш белхаш бира. Кху шарахь, Дала мукъалахь, Нашхахь меттахӀоттае езаш меттиг ю. ТӀаккха мехкадас омра дина а хилча, штаб куьйгалхо хӀоттийна Даудов Мухьаммад а хилча, болх жигара бер бу, маса а бер бу, Дала мукъалахь, йоккхачу шарахь баккхий хийцамаш хир бу цу лаьмнашкахь. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Хизар, хӀинца кеста шун юбилей хир ю. Дуьххьара и музей-заповедник кхоьллина ю аьхкенан баттан 2-чу июнехь 1998-чу шарахь. 40 шо бохург дуккха а хан ю-кх и. ХӀун Ӏалашонаш ю шуна хьалха лаьтташ, Хизар, тахана? Делахь, хӀинца вай таханлерчу дийнахь 961 историн кхоллам ю вай реестр чохь дӀаяздина. ТӀаккха царах 511 реестр юкъе билгалъяьккхина ю уьш, шаьш уьш чуйохуш ю уьш, 511 дӀаяздина ю. И иштта хилар хӀун ду хьуна аьлча, цу юкъехь хӀинца вай и терхь хӀора дийнахь аьлча санна хийцалуш лаьтташ ду и. ХӀинца хийцалуш хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца тохка накъосташца царна хьала а оьхуш, оха цхьана шарахь, стохкалерчу шарахь, со куьйгалхо хӀоьттинчул тӀаьхьа, 132 кхин а цхьанна хьахийна а йоцучул, цхьанна ю-яц хууш йоцучул историн кхоллам билгалъяьккхира. ХӀинца пӀераскан дийнахь, дӀадаханчу пӀераскан дийнахь, 33-чу, январь беттан 33-чу дийнахь, ТӀийри чу дахана дара тхо, цигара кхин исс объект, историн кхоллам билгалъяьккхина, царна тӀехь болх бина хьадаьхкира тхо. ТӀаккха уьш Дала мукъалахь кху шарахь кхин алсамйойр ю вай. ХӀинца Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, цу тӀехь белхаш бара. Тахана вай тӀехь къахьегахь, вай болх бахь, 2000 тӀехъер йолуш ю-кх вай ламанца хилла йолу, йисина йолу историн кхолламаш. Цхьаболчара олу, Нохчийчу йоккха а ю, тӀаккха луларчу ГӀалгӀайчохь, ХӀирийчохь оццул ю, изий, важий олий. Цу тӀехь цецвала хӀума а дац, вай бӀаьвнаш тӀамна дуьхьал еш хилла, мостагӀчунна дуьхьал. Чу веанчунна, мостагӀчунна дуьхьал тӀемаш беш, иштта цу кепара использовать йийр ду, гӀазкхийн маттахь лелийна ю и бӀаьвнаш. ТӀаккха вай Нохчийчохь, вай кху чу ца вогӀуш, мостагӀа ца висина, аса тӀеман хьелашкахь йогӀийна ю вай бӀаьвнаш. Кавказ тӀам болуш чӀогӀа йогӀийна, бӀаьвнаш йогӀийна, ламанца йолу ярташ йогӀийна. ТӀаккха Кавказ тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, хӀинца иштта аса гӀазкхаша и гӀаьпнаш хӀиттаеш, Евдокимовский, кхин егги, Чахкарий, уьш хӀиттаеш, и бӀаьвнаш гӀовшах йохуш, цара и тӀулг дӀа а бутташ, юха гӀаьпнаш еш хилла. ТӀаккха вай цӀера дахаро доккха зен дина вай историн кхолламаш, вай ярташ лам чохь хилла йолу. Оцу кепара белхаш бу-кх. Вай Ильясов Леча бохуш доктор исторических наук волуш цхьа вай цхьа накъост ву тахана, хӀинццалц вай долчу заповедникехь вари балхахь, хӀинца кхузара дӀа а ваьлла, иза Москвахь Российский академия наукехь араваьлла. Цо беш чӀогӀа дика белхаш бу. Цхьа агӀо цуьнан белхаш тӀехь и бӀаьвнаш, иштта лам чохь хилла йолу и шира иш, царах лаьцна ю, гӀишлох лаьцна. ШолгӀа агӀо хӀинца и петроглифаш, и солярный знакаш, цу тӀехь цхьаъ-шиъ киншка араяьлла ю цуьнан, хӀинца монографи ю цуьнан кечъеш, монографи цу чу юкъавечу, ХӀирийчуй, ГӀалгӀайчуй вай хир ю, тӀаккха оцу кепара хӀинца и цу заман чохь яздина долу, и дехкан долу и сурташ тахана билгалдуьйлуш лаьтташ ду, кхин юха хьахадала яц суна. Оцу Тирхье олуш ю, оцу ГаланчӀара кӀоштахь цхьа меттиг, цигахь басарца дехкан сурташ ду тхуна карийна. Тхайн цхьа аьтту а баьлла, иштта тхан хьешашкахула, иштта вай долчу оьгӀазш, иштта вай Россияра цхьацца Ӏилманчаш бара-кх. Цаьрга яхьа а яхьийтина, цу тӀера яьккхина цхьа жима хӀума Москва, МГУ университет лабораторехь анализ яьккхина, цу басаре 2000 шо гайта. Хенара ду уьш. Хенара ду уьш. ТӀаккха цу тӀехь дехкан долу и сурташ 4000, 5000 шо долуш ду-кх уьш, шира меттигаш ю-кх уьш. ТӀаккха Дала мукъалахь, царна дан дезачу кепара дола дар, йойуш йоцуш, кхин тӀехь талламаш беш билгалъяхар, иштта и Ӏалашонаш ю-кх. Дала мукъалахь, мел чӀогӀа мехала болх бу и. Хизар, хӀинца вайга хьовсуш хир бу, къонаш хир бу, ахь билгалдаьккхира-кх и, хазахетачохь ду-кх тахана хӀинца вай махкара туристаш алсам бу-кх юхуш цу лома кӀошташка цига, хьехашка хьовсуш, бӀаьвнашка хьовсуш. ТӀаккха царна дагадаа ма мега, делахь, со а гӀур ма вара цига балха. ТӀаккха со хӀун дан деза, мича ван веза и, Хизар? Ишттанаш хилахь лаам болуш вай. Делахь, штат йолу хӀума хилахь, тӀаккха белхан меттигаш йойр ю тхуна, цкъачунна белхан меттигаш яц, вуьшта, иштта и болх, тхо долчу балха вогӀуш волу стаг баъсанна лам безаш хила везаш ву, къахьега кийча хила везаш ву, ма-дарра дийцича. Лам, хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча, романтика хуьлий, цкъа иштта, цкъа шозза вахана, и хазалла а гина, иштта цунах Ӏехавелла, иштта цхьа де а дихкина хьа а вогӀуш. ХӀаъ. А вуьшта ги-тӀоьрмиг а баьллина, ирхонаш яха волавелча, чӀогӀа дохко болу и цхьаберш, хала ду и. Лам чохь хьаланеха, ахьанеха боккхуш болу ког къахьегам ма бай. ТӀаккха иштта хала хӀума ду и дан. А вуьшта, Ткъа белхан меттигаш хӀинца, шиъ-кхоъ белхан меттиг яьлча, оха иштта кхайкхам а бина, цхьаъ, шиъ-кхоъ белхало хьаийца. Лаьмнаш Ӏалам чӀогӀа деза дезаш ду-кх цигахь. ЧӀогӀа ду, чӀогӀа ду. Хизар, суна цхьа жимма ахь шайн доьзалх лаьцна дийца луур дара-кх, боккха барий шун доьзал? ХӀинца кху программин кечам беш суна билгалдаьлларг хӀун ду, «Даймохк» газетехь дуккха а шерашкахь болх бира, похӀме журналист вара Яхъяев Хьасанбек. И хьан ваша вуй хиира-кх суна, Хизар. Дала декъал бойла уьш массо а. Амин. Мила вара хьан Ӏаламе безам кхоьллинарг, хьуна тӀе Ӏаткъам бинарг? Делахь, тхан доьзал боккха доьзал бара, тхо ялх кӀантий, ши йоӀ, бархӀ дара, тӀаккха Хьасанби тхан воккхаволуш вара, Хьасанби чӀогӀа багахь иштта нохчийн мотт меттан говзанча вара, дуккха язйина хӀуманаш ю цуьнан, валли, кечам беш, язъеш, «ТӀулгех дагавийлар» аьлла, аса Нашхах лаьцна цхьа роман яра цуьнан язъян йолийна, и цу тӀехь чекхъяьккхина ца кхиира. Делахь а иза цу юкъадахийта цо кечйина хилла долу дийцарех, дийцаран гулар яьккхира оха аре, и дӀаваьлла цхьа бутт баьлча. Исмаилов Абус, Дела реза хуьлда цунна, цо иштта накъосталла дина, гӀо дина. Аса вежаршца санна жима волуш иштта аса хьуьн чу вахар нислора сан, дукха жима волуш, тӀаккха жималахь хьуна дезаделла хӀума дагах кхетар чӀогӀа хуьлу цуьнан, хьан тӀелацар чӀогӀа хуьлу и хӀума. ТӀаккха и вежарий, цу хенахь дечки боьлхуш, я тӀулг бан боьлхуш, иштта, я бӀаьрг тоха боьлхуш, иштта царна тӀаьхьа а тосуш, ваийта со олий воьдура со. Иштта цигахь, цига цу хенахь дезаделла ду-кх и. Йо, армера цӀа веанчул тӀаьхьа 94-чу шарахь хаддаза тхайн накъосташца санна чу чохь дара тхо аса лаьмнашкахь. Иштта хӀума ду-кх. Мел халахеташ делахь, Хизар, вайн программин лелан хан чекхъяла герга яхна, делахь хӀинца хӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга. Хьо кхечу даржехь волчу хенахь, ахь чӀогӀа Ӏуналла деш, хьалха цу лаьмнийн кӀошташкахь хилла долу дахар меттахӀотто лууш лелла ву-кх хьо. Цунах хьайн дахар къилба а дина. ХӀинца тахана вайга хьовсуш болчу телехьовсархошка мохь тухуш хӀун лаам хир бара хьан, хӀун эр дара ахь, Хизар? Ас кхечахьа къамелехь билгалдоккхуш ду и хӀума. Со гихтар ву цӀера, иштта аса ламанан когашкахь Ӏохкуш ю и гих, гихашка оьтур Шалажи, Марта, Роьшни чу, Тенга чу иштта оьтурш ярташ. ТӀаккха хӀинца цу ярташкахьа инзаре дукха нах бу-кх лам чохь хилаза. ТӀаккха суна ца лам чу ца воьдуш, цига а хиъна муха Ӏийр ву. И цхьаъ ду, лома гӀо, лам бовза а беза, беза а беза. Нохчийчу баш йоккха а яц. ТӀаккха тахана Нохчийчохь муьлххачу юьрта хьо гӀоне дикане вахча цу болахь бойуш нах карабо-кх хьуна, цо хӀун гойту хьуна юха, тӀаккха и Нохчийчу йоккха ца хилар гойту-кх. Вай хӀинца бакъдерг дийцича, тӀеман хьелаш юхатоьхна и цхьаболу нах, делахь и тӀом балале вай кегийрхой арабовлий, Хонкара махка а боьлхура, Таиланде а боьлхура, кхечухьа а боьлхура, садоӀа боьлху олий, мохк бовза боьлху олий. Цкъа хьалха шайн даймохк бовза беза аьлла хета суна, беза а беза. Беза, беза. Беза а беза. И дара сан алар. Даймохк бовзарий, безарий, иштта цу тӀехь, цу агӀо къахьега дезар-кх. Дала мукъалахь, и мехала къамел царна хезна хир ду, Хизар, ахь дина долу тахана. Баккъалла цхьа хӀора нохчочун цхьа дагахь цунна безаш, цхьа цуьнан боккха безам бу-кх и лаьмнаш, эр дара ас. ХӀинца и мел доккха хӀума ду, и музей-заповедник вайн хилар, хӀинца 40 шо кхочуш ду и йолу, и вайн латтанаш дола деш хилар, цигахь дихкина хӀуманаш хилар, вайн мехкан дай ду бохург ма ду иза. Иза уггаре коьртаниг ду, Хизар. Нийса ду, иштта ду. Дала мукъалахь, дӀакхайкхийнарг лаьмнийн кӀоштийн шо хилча, вай сатуьйсур ду-кх, Хизар, ахь билгалдаьккхи и. Оцу музей-заповедникан географи цхьана меттахь лаьтташ яц-кх, и шорлуш ю-кх, де-дийне мел долу, хӀинца и хьехаш эр ду вай, бӀаьвнаш эр ду вай, кхин а карош, кхин а шорлуш ю-кх шун географи. Иза а ма ду мехалчохь. И чӀогӀа мехала хӀума ду, дола дан дезаш долу, Ӏуналла дан дезаш долу мохк алсам болу, къахьоьгур ду-кх Дала мукъалахь. Хизар, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца программе дакъалаца варна, чӀогӀа пайдехь мехала дара-кх ахь мел дийцинарг. ХӀинца гой хьуна, Хизар, мел мехала болх бу аша беш берг, шу кабинет чохь Ӏаш дац, йовхаче вахьа а хевшина. ХӀинца ахь билгал ма-даккхара, хьалха-м кхин а хала хилла шуна буьйсанаш йохуш, цигахь лела, цхьа хьелаш доцуш кхоьллина социальный эр ду-кх вай. Тахана ахь билгал ма-даккхара, и хьелаш кхуллуш ду, Дала мукъалахь, цу тӀехь вай кхидӀа а аьтто бийр бу. Хьо куьйгаллехь волчу музей-заповедник коллективан уггаре коьртаниг могушалла хила луур дара-кх суна. Могуш-маьрша леладойла шу. Дела реза хуьйла, кхайкхарна Дела реза хуьйла. Баккъалла, цхьа бакъдолу къинхьегамхой ду-кх шу, Хизар, Дала аьтто бойла шу шайн атта баьчча балха тӀехь. Къоман хӀума ду-кх аша дӀакхоьхьуш дерг. Дела реза хуьйла, Дела реза хуьйла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхана. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара Аргунский пачхьалкхан историк, архитектурный Ӏалам музей-заповедник директор, Кадыров орденан кавалер волу Яхьъяев Хизар. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.